Хадусеб суал буго, городалда мина бачӀогойин абун, ясалъул эбелалъ ригьин хвезе гьабизе бегьулищ, росулъ минаги букӀаго шаргӀалда рекъон? Гьанже гьел лъидалха дуниялалъул цинги проблемаби руго гьелха. Диналда хурхун лъицаниги, лъиданиги уп абуларо. Цинги кигӀан дин хвезабунаниги гьеб, цинги инжит гьабунаниги гьеб, цинги чара гьечӀелъун бугеб как-кӀал бачӀунигицин, я эбелалъул, я якьадалъул, я гӀагарлъиялъул гьездехун дагӀба букӀунаро. Гьанже дуниялалъул магӀишат, яшав гӀуцӀи дагьабниги тохлъанани, дагьабниги загӀиплъанани, рекӀее бокьухъе ккечӀунани, гьеб бакӀалда тӀад цинги гӀуцӀула, цинги проблема гӀуцӀула. Ригьин биххиялтӀеги ккола, биххизеги биххула гьез. Чияс шаргӀалда рекъон гьеб кколароха. Гьав бихьинчи вукӀуна, гьав вуго къотӀисел ишазул тадбир гьабулев чи, гьасда берцин бихьараб, гьас жиндирго гӀакълуялда рекъараб, жиндирго гӀелмуялда борцараб, жиндирго цинги диналъе, дуниялалъе маслихӀат бугеб бакӀалда гьабила, цинги гӀумруги яшавги. Диналъе маслихӀат бугеб бакӀ бихьун, цинги бокьараб бакӀалде ине бегьула чи, гьединго дуниялалъул магӀишаталъе гӀологи ине бегьула, дин хвезабулеб гьечӀегӀан бакӀалде. Жиндир дин чӀаго хутӀулеб бакӀалде кив аниги бегьула. Ну, гьасе цинги жодорго бетӀербегьизе бакӀи росулъ букӀаго, гьениб бетӀербахъи магӀишатги букӀаго, чӀужуялъул тӀалабал шагьар бокьиялъе гӀоло, чӀужуялъул цинги эбел-инсуе шагьар бокьун, жодого аскӀор яс йикӀине бокьун, дозул тӀалабазде гьав ине кколаро жиндего бокьун ани гуронани. Ригьин биххизабизе кколаро гьез, биххараб ригьинги гьезие, гьоркьор лъугьин ригьин биххиялъул бугеб мунагьги эзие букӀуна. Ну, гьеб бугоха дозул рахъалъан бугеб суал буго, ну, кӀиязулго кӀалги бихьун, гӀайиб гӀунгутӀиги балагьун, ясалъ унтунищиги гьей, щокълъунищиги гьей, эбел-инсул аскӀой яхъине ккараб хӀал бугищ гьелъул, гъодаралъа цоги-цоги букӀине бегьула эзулгиха гӀиллаги, гӀунгутӀиги, гӀузруги шаргӀалда рекъараб. ШаргӀияб гӀилла-гӀузру гьечӀогун гьабизе бегьуларо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.